Game 1 na, game 1 sa atong women bakbakan volleyball dayon-dayon diri sa Tabulasan Court, Talisay City, Cebu. Kining team Langtad Naga versus team Bulho. Ang sa Bulho, Ella, Ruby, Nancy, Janice versus Naga, Sally, Charmel, Joycel, Kaloy. O ato din pasalamatan ang organizer Black Mamba Ruiz. O ang sponsor naghatag og premyo Champ Anton Raga, Boss Eric o Boss Aga. O sila mo'y naghatag og premyo. O palihog ta sa linya, palihog ta, gawas sila palihog. O palihog ka. Ay maikog ta sa nagduwa. O gawas silang palihog ang linya aron di mahimong lalis. O ang bola patugpaha lang. Out. This game brought to you by Ultrasound Disco Mobile, Poblacion, Compostela, Davao de Oro. O shout out ko ni Boss Roland Arnoco sa yang Disco Mobile sa Sapangdako, Guadalupe, Cebu City. Kuha pang Janice, oh. Sally, Ruby, sige, tuwa na. Janice, kuha gyapon. Shout out Mark Steven Ruby, River Nile, shout out sa kong Philip Taburada. O shout out kong Ronel Ortilano Aguila, Gus Jana Krabaya, shout out Richie Tabur, out sa kong Rolly Glabog from Dalagit, Cebu. Serve Janice. Oh, palihog na talinya, gawsi palihog. Ang linya ha. Side out. Julius Reyes, Marilito Dinopol, shout out. Carlo Ibarita, Jack Ibarita. Patay! Back to the ball game sa game 1. Ella. Oh, side out. Serve Ella. Kuha pa. Ruby. Patay. Janice. Oh, 3-2. 3 iguales. Sorry, 3 iguales. Tara. Janice. Ila. Patay, bungkag ng tais kanding. Oh, 4-3. Serve Ila. Nancy. Oh, side out. 3-4. Oh, labaw ang Bulho. Serve Naga. Wah na. Ila. Patay gibusdak. 4 iguales. Serve Ila. Isang to. Naga. Kuha pa. Wana. Ruby. Lugapak. Sus. Kuha pa, oh. Patay gibalikan overhead. Oh, 5-4. Oh, saray labaw. Oh, palihog tada sa linya. Kay maikog tas mga bisita. Oh, maikog ta bisita. Agoy. Oh, size 4 in favor of team Langtad Naga.
Serve Charmel. Joycel. Tuwang Janice. Hala ni kamang ang bola. 7-4. Serve Charmel. Ang champion ani Toke, ang second 1K. Side out 4-7. Serve Naga. Pulo day. 5-7, 5-7. Serve Bulho. Tuwa na. Sai City. Isa man to. Patay. Nancy man di ay. Janice. Out of coverage. City side out. Paliog ta linya ha. Hangyo lata kay maikog ta sa bisita nga nagduwa. Joycel. Tuwa na. Sali hala. Patay kinauntiray na. Bitay Kaloy. Side out ba? Side out. Sai City. Side out. City size. Serve Joycel. Joycel again. Ila. Side out. Sai City. Tuara. Wana. Kaloy. Kuyawag timbre Kaloy. Side out. City size. Serve Sale. Patay Joycel. Hala. Kamang sel. Pag yun masod. Sai City Japon. Serve Ila. Joycel. Tuwa na. Sali. Agoy. Wana. Patay na bitay Kaloy. City Iguales. Patay. Napamol. Para. Kaloy. Janice. Agoy. Overhead. Back to the ball game. Agoy Kaloy. Labaw na. 8-7. Wapa. 8-7 ang score. Sali. Patay Nancy. Asay butang. Kaloy. Grabe Kaloy. 9 City. Plastic. Paliog lang tao ng linya. Tuwa na. Nancy. Gibalikas Kaloy. Ila. Patay to ang Sali. Janice. Wana. Kinauntiray na. Inside. Jess. May pagka-overhead ni Nancy. J-City. Warning na ang Team Bulho. Side out. City Jess. Serve. Patay. Tuwa na. Kuha pang Ruby. Joycel. Lugapak. Kaloy. Side out. J-City. Wana.
Joycel. Tuwang ila. Sali. Nancy patay. Birhid na sad. Tuwa. Ruby. Hala. Agoy. Nabitay Joycel. 11 City. Para daog ang team Bulo. Sabado. Ang mo champion ani Toki ang Sikan 1K. Akoy ila inside. Oh, daog na ang nakadaog.